Agent 5 Pro! Itagagayem, isagot mi ti paggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo a napauluan. Agent 5 Pro! Manipot ita, paliiwan tamat ni Ivana. No kas pangarigan, tadda pa kainaigan na iti daytoy. Naskenla nga matusa. Sir, Agsipot ka na yung bagbaw. Ang mga numaunaan na ni Ivana iti plano ta. Sa balit agparparik na kanyak. sir, aging gaita. Awan pa ila ti maala ta alid. No sa dino ti nagakaran ti prime suspect, kanda ti buyot na. Wen, isong agreed am ka ni bag. Aramidin ta ti amin. Tapno matiliwan ni Fausta. Roy, sabten nyo ti gayam ko iti terminal ti bus. Aga po iti norte, sumangpatita. Uwan, madam. Naawaga ko na sabten nyo. Sana mabalin na sumurutak. Narikadan, ang mga numasalawdak dagiti pulis. Da kamilangan ti makamo, madam. Mangitugot ka iti kadwam. Nukas pangarigan tad ti enkwentro. Masalakniban nyo ti bagbagiyo. Ala, agtignay kayo. Nagdakkel ti safe house mo, amiga. Gapo daytoy iti ado na sakripisyo, amiga Margarita. Awan gayam, kumusta mo tanjay maladaga idi nga ampun mo? Kinapodno na, pakairan-ranudak ita ti servisyo na. Anya? Dakkel ti utang na naimbaganakam kanya. Gaputas siya kon tinang padakkel kanang paadal kankon. Sa dino nga runtayan na itaan, amiga? May san a pulis. Anya? May son a pulis? Wan? Oh, apay nga katawa ka, amiga? Pinadakkel mo kas may sa pulis. Idinto ta Di mo ni tuloy ti kayat mo asawan, amiga. Okay. At darason ko no apay a pinagadal ko iti kinapulis. Amo kung ti kayat mo asawan, amiga. Tapno, maprotektaran na ka. Husto ka di? Husto ka, amiga. Okay, baliwan talangin ti saritaan. Ibagak tinapatag agagarakan ka, amiga. Nanya dayta? Amumat, anag-commute lang. Kat awan dagiti buyot ko. Kayat ko nga awan tilapad iti pagnak. I-deliveran na kita ado nga igam. Kasta ka di. Amok nga ado ti stak mo ita. Isungay masidagakan ka, amiga. Tudno, napipigsa nga ikam ti ada kanya. Nagpili ka lang iti kayat mo, amiga. Okay, amiga. Sada bale, tamok tagkita iti napipigsa. A klase ti igam. Nasayat nga rodno kasta, amiga. Anyat makulam kadagiti igam, amiga. Talaga napipinta sa klase dagitoy. Gatangak uray mano, amiga. Amiga, amok abak nang ka. Isa magatang mo abin na kayat mo. Napatag ti pangaramatak kadagiti igam. Kasta ka di. Wan, amiga, tumapugak iti politika. Intun sumarunong eleksyon. Kadakkel ti maitulong kanyak dagitoy nga igam. Ang mga numaabak ka manan, no lumaban ka, amiga. Iso nga ro na gumata nga kiti igam kan ka. Tada na patiga pangusarak. Amomon ti kayat ko asawan. Bano, itata nakapili kan, amiga. Urayam langan ti pan na kay deliver na. Okay, amiga. Intun bigat mutlaang, kayat ko amay deliveran ti ginatang ko kan ka nga igam.
Dakalagatan timbayad kanyak ni Amiga Margarita. Madam, i-deliver mi ka din dagiti igam? Saan pa'y? Apa nga madam? Itamot nga daw ti panang i-deliver. Orayak pa'y tiawag ti para si imtayo. No nalinisan ti pagnanyo. Narigatan? Amangan numatiliw dagiti igam nga i-deliver yo. Mabit lang tasong batak tiawag. Sigurado, daytan tor orayak. Sir, sinurot ko ni Ma'am Vanna. Nabayag ti pan nakisarita na iti cellphone. Saan ka diya madamati pa nagrekorida tayo? Dayta ti kanay na madlaw ko kinkwana. Tungkal at tapapanan tayo. Umawag pa nga muna. Anya nga ro ti plano yo ita, sir? Panagnagan tapay ti amin. Dumngag ka. Taday bagakan ka. Dumngag ka. Leonardo, Bong. Da kayo pa ilang timakam mo nga agrikorida. Dawag ko iya presinto. Adda ka no napatag nga ibaga kanyak ni Chief. Kasta ka di. Wen, confidential ka no ti pagsaritaan mi. Sige. Dagaming kinibong timakam mo iti amin. Okay, panawan kayo pay. Sir, napanan. Wan. Surutin tayo tinalimat. Ala. Oh my God. Sir, naglugan iti close one ni Ma'am Vanna. Wan. Surutin tayo tinagluganan na. Oh. Akin po ko nga ta iti dayta a close one, sir. Diyan ka mo. Basta timpakada na kadatang. Agsarita takin ni Chief iji presinto. Ngam, saan nga iti presinto ti turungan day tavan? Sana bali, sir. Tasabali ang kutsi tinaramat taan ang surot kan kuana. Sana may lasin tilugan ta. Wan. Ah, nagsikotan. Surutan tayo da. Madam, nakasaganan ti amin. Nasayaat nga rod no kasta. Nalinisan ti pagnanyo. Agtignay kayon. Wen, ma'am. Nabayadan ang dagiti ikam amay deliver. Nakababain mo't kini Amiga Margarita. No saan amay deliver dagitay. Sir, agsagana tayo laeng. Nas ka na maikang checkpoint dagiti posible apag naan dagiti aglibas. Sa balit agparparik na kanyak. Agturong kami iti positive site nga ayan ti prime suspect. Yes, sir. Bye. Sir, gusto pa lang ti atap ta. Wan. Agturong dahi ti adalan iti nagpaliwan tayo iti. Ngam awan ti tao iti napanan tayo. Sir, apay nga agturong ti Van iti lugar a posible a paglemlemengan ni Fausta. At dalaki di pa kay naigan ni Vanna. Sir, nagsardengan ti Van iti batog ti balay. Wan pong. Labsan ta tinagluganan na. Tapno saan na makadlaw. Kalpasan na. Agsardeng ta iti saan unay nga dayo. Bong. Agtalinaad tapay lang dito kasamagan. Sana bale. Tamakita ta tigaraw ti tao itaglawlaw ti balay. Sir, kita ti babayarin mo iti dakkelari daw ti balay. Ni Fausta. Kat sinabat ni Ma'am Vanna? Kung nagtupay ka ta. Nagmano ni Vanna kini Fausta. Anya ti kahit asawon da ito'y. Sir, naging narakop na ba yun? Bong, umawag ag itibagap. Nasken amatiliwan ni Fausta. Kanda gitibuyot na. Kastamatan ni Vanna. Kumusta ti panagturong mo dito'y safe house? Saan ka di nakadlaw dagiti kakadwam? Nalaingak nga agpamarang, mama. Nakapoy ni Leonardo. Nalakala ay yalis ti alipuspos na. Kanayon ko ida, ayaw awan.
Naitamot ti pagbilibakan ka, anak. Jak kayat amabalod ka, mama. Iso nga aramidak ti amin. Tapno mayaw awan ko dagiti agsisiimkan ka. Talaga sa anak anag bitot, anang padakkel kan ka, anak. Sa nabale, aday sagot ko kan ka. Anya dayta, mama? Ikan ka iti dakkel agatan. Kalpasan na, gumatang ka iti baro a kotse. Kas gunggulam iti panang tultulong mo kanya. Upil dagiti pulis tinagsartang iti batog, Vana. Anya ti aramiden dagiti pulis ditoy? Kunak man mo nalinisan ti amin. Mama, jak amon no apay nga adda dagiti pulis ditoy. Sapay man mano dagiti kakadwa dito'y safe house. Nag-deliver da iti igam. Kasano itan, mama? Amangan mo makita dak ditoy. Kartingam, aglibas kan, Vana. Biryo! Saan tayo apatiliw kadakwada? Paputukan nyo ito! Sir, limaban dagiti buyot ni Fausta. Nagpipigsa nga igam dagiti usarda. Duti ka lang, bro. Ha? Tsak kayat amairaman kay Trump. Sir, makipigdin naltukan dagiti pulis. Jag lipas na matay. Ni Vana. Sir, Duti ka lang, bro. Surutot ni Vana. Madam, kurang si pwersa tayo. Awan ngamin dagiti dadto makakadwa. Ang mga lumaparmak na tayo dagiti kabosang. Usaran nyo dagiti napipiksa nga igam. Saan ang mabalin ang matiliw tayo? Sayang dagiti regrigat tayo anang bukal iti dagito ang grupo. Wan, madam. Biryo! Natawayan ni Biryo. Basitan dagiti kakadwa lumablaban. Naskan ang makalibasak. Saan anaskan ang makita dak dagiti pulis? Sigurado ang maimbestigar anak no apay nga dak ditoy. Vana! Surutot ka! Milyonardo ti mangkamkamat kanyak. Alilawag. Leonardo! Nasayata dakan. Kamkamatin dak dagiti buyot ni Fausta. Agliblibasak. Apag isumot adimten dagiti inawagak a pulis. Vana, saan ka na makapaglibag? Saan ka ko napalibugan? Sinurot ta kay tinaliman. At nagayang pangay na igam tinibaos ka. Anya? Lukas tangarod. Dahito iti parakan ka. Nagpartakan na naglamang. Sa tinoitantiayan na. Wala at anak pukaw. Sumurot ka na si tatalugod, Vana. Addakan iti likodak? Kasano anak pa sa... Turungan ti paltugkukin ka. Di kan tumaltalyaw. Magnakalatan, Vana. Ala, itod mo kanyak tigam mo. Kalpasan na. Magnakan! Agyaman kami iti tulong mo, Agent 540. May samanan a fulfillment iti departamento ti pulisya na ito'y natiliwan ti most wanted ani Fausta. Kastamutin dagiti buyot na. Sir, Natiliwmeten dagiti igam a may deliver ko ma. No sana ga po iti awag mo, nakapuslit ko mamanen dagiti igam. sir, paggerbang at data, kas may isang agent iti departamento ti pulisya. Isang aramidag mati amin. Sayang ni Agent Vana. Protektor matgayam ti sindikato. Nakabalo ditan, kat ti korten ti makamu kadakwada. Wen, sir, ampun kayam ni Fausta ni Vana. Isa tulungan na tayo. Okay, Agent 540. Mission accomplished. Ulitak. Agyaman kami ken ka, Leonardo Falcon. Agyaman ak iti dayto a kwarta, Sir Leonardo. Bong, rombang lang nga mabayadan kay ti dagkay. Ta narigat ti trabaho, kas may nga asit iti pulisya. Sir, ngan dakkel unay dayto eh. Di ka nagreklamo, Bong. Para ken ka dayta talaga. Kat ninayunak mo ten dayta a kwarta.
Sir, agyaman manen. Ket, sa dino itan ti papanan nyo, sir? Agsubli ako ni ti presinto ngayon ka. Sir, nadaway ayo. Pumaspasar kayo mat dito yung lugar niya. Okay. Sige bong. Agad-anad ka dito ya. Sa apel ako ma. Tagkita tanto manen. Ditan gagayem tinaggibusan, ti makalawas aserye tayo, iti drama tayo anak paulwan. Agent 540! Nagparangandag iti artista tayo iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, Virgie Pecloy, Teresa Calay, Jocelyn Oblero Ramirez, Isagani Bulyeser, Juna Ributaso, Ken Glenn Binawe. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, Ken itimat direksyon Mary Jane Castro. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.